cerrahi uygulamalara bakacak olursak burada önemli olan en önemli şeylerden biri teşhis koyduğumuzdaki hastalığın safhası. Tabii ki amacımız hep erken teşhis koyabilmek ve teşhisi koyduktan sonra da o lezyonun memedeki konumu, memeye olan boyutu, memenin başka bir yerinde olup olmaması ki ona multisentis diyoruz. Bunları iyi araştırmamız gerekiyor. Çünkü bu bizim planlamamızda çok önemli. Bu düzgün araştırmalar yapıldıktan sonra aslında bizim hastamıza tek bir odak, erken teşhiste yakaladığımız hastamıza 2 tür ameliyat sunabiliyoruz. Birisi meme koruyucu dediğimiz, sadece o memede teşhis koyduğumuz kitleyi çevresel temiz bir dokuyla çıkararak ameliyatta patoloğumuzda frozen dediğimiz inceleyerek çıkardığımızda emin olarak sunduğumuz meme koruyucu cerrahisi ya da memenin tamamını alma ameliyatları. Bu yıllar önce yapılmış araştırmalarla karar verildi. Biz şu anda neyi biliyoruz? Memenin tek bir bölgesinde yakaladığımızda yapacağımız meme koruyucu cerrahi meme dokusunun tamamını aldığımızdakine yakın başarı sağlayabiliyor. Sadece ileride memeyi koruduğumuz için lokal nüks riskleri %3 ila 7 gibi bir farklılık gösterebiliyor. Ama burada tabii pozitif tarafından bakarsak %97'de bir fark görülmediği için biz meme koruyucu cerrahi sunabiliyoruz. Ama yaşlı hastalarımızda, kitlenin büyük olduğu durumlarda, memenin tek bir odağında değil birkaç odağında olduğu durumlarda maalesef meme koruyucuyu sunamıyoruz. O hastamızda bütün meme dokumuzu almamız gerekiyor ki ilerideki nüksü minimuma indirebilmek için. Orada da çok ilerledik. Eskiden sadece mastektomi yapıp çekildiğimiz hasta grubunda artık buna rekonstrüksiyon dediğimiz plastik cerrahi ekibimizde girip meme aldıktan sonra vücudun kendi dokusundan veya implant dediğimiz silikonlar koyarak aynı ameliyatta meme oluşturabiliyoruz ki bu son yıllarda daha da hastanın lehine gelişti. Memenin kendi doğal deri dokusunu ve meme başını koruyarak bu rekonstrüksiyonu yapabiliyoruz ki bu hasta açısından ameliyat sonrası çok tatminkar bir hale geliyor. Tabii bunları yapabilmemiz için de tekrar dediğim o planlamayı çok iyi yapabilmemiz gerekiyor. Meme cerrahisinde bir konuşmamız gereken diğer konu da teşhis koyduğumuz her hastada meme koruyucu da yapsak, memenin tamamını aldığımız mastektomi ameliyatında yapsak koltuk altına ki erken safhalarda bakmamız gerekiyor. Neden acaba hücresel anlamda koltuk altına bir yayılma var mı diye. Bunu eskiden ameliyat anında gereksiz 10-15 lenf nodunu çıkararak patoloğumuza verip teşhis koyuyorduk ki bu ileride hastamızda kol ödemine hatta koltuk altında atlama yoksa gereksiz bir ameliyata neden olabiliyordu. Artık o meme onkolojisinde bildiğimiz gerçek ne? Her kadında level 1, 2, 3 dediğimiz 3 seviyede yaklaşık 60-80 lenf nodu var. Onlardan birisi her kadında değişecek şekilde bizim bekçi nodu, sentinel lenf nodu dediğimiz bir nod. Bunu bir ana istasyon gibi düşünüyoruz. Ve bakteridir, tümör hücresidir, koltuk altına gidecekse sadece ilk önce o hücre lenf noduna gidiyor, ona gitmeden diğerlerine yayılmıyor. Bu bize neyi verdi hastanın lehine olarak? Sentinel lenf nodu biyopsi dediğimiz ameliyat öncesi çok basit bir hazırlıkla nükleer tıpta yaptığımız veya boya yöntemiyle yaptığımız ki ben nükleer tıbbı daha çok tercih ediyorum. Çünkü daha spesifik bence. Yaptığımız şey ne? Sadece o lenf nodunu çıkarıyoruz ameliyat anında. Patoloğumuza veriyoruz. Ki erken teşhislerde bunların %98'e yakını temiz geliyor. Hastanın çok lehine bir durum bu. Böylece gereksiz koltuk altı diseksiyon dediğimiz lenf nodlarını da çıkarmamış oluyoruz. Orada bir tutulum olursa o zaman lenf nod diseksiyona geçiyoruz. Bu da meme koruyucu da yapsak, mastektomi de yapsak cerrahinin kendi içinde bir parçası.